Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Тхо хӀинца Сувелехь ду. ХӀокхул хьалха хӀокху агӀон чохь видео яьккхинера вай, амма Сувеле боху юьртан шайн дакъа ца деллера вай. ХӀара юрт 1904-чу шарахь дӀахӀоттийна юрт ю. Вай дайша хӀара меттиг хӀунда хаьржина аьлчи, кхузахь шийла ю, лаьмнаш бу, хи дара тохара. ТӀаккха шайн Нохчийчохь хилла дахарех тера хуьлуш хилла и царна. ТӀаккха хӀара юьртахь хӀинццалц цхьа 2000 нохчи ву олу, амма билггал мес бу цхьаннена хууш дац. Хьан цӀе хӀун ю? Мухьаммад ю. Хьан? Джавхар. Адам. Джули. Джули. Хьан маса шо ду? Суна 9 ду. 7. 7. Ага. 3. ХӀун деш ву? Со, Адам, Дир балк, ва ма кхеташ. ХӀорш нохчийн кешнаш ду. Дуккха шира кешнаш ду кху чохь, шира доцурш ду. Сувелехь нохчи цхьаъ дӀаваьлча, кху чохь дӀавеллаш ву. Дала гечдойла царна массарна. ХӀара маьждиг нохчийн маьждиг ду. 1904-чу шарахь вай дайша схьакхачарца хӀара маьждиг дӀахӀоттийна цара дуьххьара. ХӀара маьждиг къойлан долу цхьа ши шо ду. Нохчаш, Ӏарбаш шайн чохь юха а ламаз дан сабар деш бу. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Со ца вовзачунна, сан цӀе Адам ю, тайпана Бено ву. Иорданехь вина а ву, кхиъна а ву. Тхан дас цӀахь вайга нохчийн мотт бен ца буьйцийтара, оцу бахьанехь нохчийн мотт хууш кхиъна со. Дуккха а хаттарш догӀура суна хӀара агӀо дӀахӀоттийна бахьана хӀун ду олуш. ХӀара агӀо дӀахӀоттийна бахьана хӀун ду аьлчи, вай дайша хилла истори Иорданехь, иштта цхьа жимма яйлуш йолуш санна хийтара суна. Оцу бахьанехь, хӀинца историш йовзуш ю вайн, нохчийн юьрташий, Сувелехь, Заркъехь, Сухнехь хили. ТӀаккха и вай дайша хьегна къа а диц ца далийта а йина ю хӀара агӀо. ТӀаккха хӀинца вай кегийнарш баккхий хилча, вай хьал муха ду гур ду царна. Дера реза хила шуна хаза дешнаш аларна комментареш чохь. ЧӀогӀа баркалла суна гӀо динчунна. Со шу кӀант ву, шу ваша ву. Ассаламу Ӏалайкум.